zih hlaax gu'nyuoz nyei nor, yie haiz mbuo hoqc nyei jauv buatc horpc nyei nor, yie aengx dorh i joux naaiv Ging-Sou daaih mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc. Yie ganh yaac qiemx zuqc naaiv nyei. Zien yie ganh yaac gauh qiemx zuqc naaiv. Ih hnoi mbuo wuov longc dauh daaih gorngv taux wuov zoux kuv sic mv dungx dingh nor. Zien nor gorngv Ging-Sou nor mbuox yie mbuo zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx. Zoux kuv sic hnyouv namx fai dingh mingh nor daaih mv tengx mbuo jiex mbu'ziex nzunc gorn yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Yie ganh nor, yie da'naaiv gorngv baac yie ganh gauh qiemx zuqc mbuo. Yie haiz jienv nyei yaac oix njaaux yie ganh. Yie se da'naaiv mbuo jienv mbuo gorngv bun lomh nzoih tengx jienv jangx taux, daaih longc zorc mbuo nyei maengc, zorc mbuo zoux longx zoux horpc. Ziouv oix ceix fuqv mbuo nor. Aeqv, nor wuov, ih hnoi mbuo longc naaiv Ging-Sou, Gaa^laa^tie Sou, da'6 zaang, da'9 taux da'11 yiemc sou hnangv. Aeqv, dangh mbuo lorz deix daaih wuov gorngv meih mbuo duqv buatc. Hnangv nor nor mbuo yietc zungv mangc naaiv i yiemc sou ndaangc liuz, dangh mbuo haih mangc gaax mv deix sou hnangv nor njaaux mbuo oc. Liuz, dongh wuov lunx deix mv nangc duqv mienh waac nyei, se an jienv deix janx waac nyei. Gorngv meih haih doqc wuov janx waac daaih yiem yiemc zaang sou gorngv daaih, yie daaih copy njiec daaih hnangv, yie ganh mv haih fiev, mv duqv fiev. Mbuo naaiv gorngv mienh waac hnangv nor, mbuo doqc wuov mienh nzaangc, zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-seih. Da'10 gorngv, hnangv naaic haaix zanc maaih qangx oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh, lengc jeiv oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh, yietc biauv mienh wuov deix. Ih hnoi yie gorngv yie ganh gauh qiemx zuqc nor, yie dorh yie ziex nyungc daaih saauv daaih naaiv bun mbuo caux jienv mangc gaax meih yaac haih qiemx zuqc hoqc yiem meih nyei maengc. Yie ganh yaac haih hoqc duqv haaix nyungc oc. Se daaih dongh mbuo gorngv, hnangv mbuo gorngv nor, gauh camv jiex nor, gu'nguaaic hoc dauh nor, mbuo gorngv taux mbuo hnoi-hnoi fai yietc hnyangx naaiv, mbuo dingc camv nyungc jauv daaih, daaih dorh mbuo mingh nyei, mingh douc hnangv mbuo za'gengh dingh mingh. Nor se ih hnoi cuotv nor hoc dauh gorngv zoux kuv sic mv dungx dingh oc. Mbuo maaih camv nyungc jauv jienv nyei tengx mbuo, mv baac mbuo ih hnyangx naaiv yie oix zoux haaix nyungc nor za'gengh dingc daaih mingh, mingh caamx hnangv, za'gengh dingh mi'aqv. Yaac se mv jangx zuqc gorngv mbuo dingc daaih oix hnangv naaiv zoux. Nor wuov, yie an jienv naaiv nor se da'yietv se mbuo, da'yietv nyungc nor yie ganh za'gengh nor yie zungv horpc zuqc hoqc mv deix jauv aqv, mv baac m'daaih zuqc hoqc nyei. Wuov, beiv hnangv mbuo oix doqc Ging-Sou fai daux gaux gauh camv deix oc. Doqc Ging-Sou fai mbuo yiem siang-loz hnyangx mbuo zungv dingc aqv, 12 hlaax nor mbuo zungv dingc aqv. Bieqc wuov norm hnyangx nor yie oix aengx doqc Ging-Sou gauh maac deix, daux gaux gauh maac deix nor, dingc ziangx aqv. Nzunc hnoi nor, 12 hlaax, 10 hlaax ziouc jiez gorn daaih oc. 10 hlaax ziouc jiez gorn aqv. Jiez gorn doqc deix Ging-Sou, daux gaux aengx gauh maac deix lungh ndorm hmuangx laaix nor, za'naaic mingh douc za'naaic la'kuqv mi'aqv. Mingh douc za'naaic haiz zaamv mi'aqv. Naaiv se bun mbuo yietc zungv jangx taux naaiv gorngv mbuo zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx, mv dungx zaamv oc. Mbuo jangx taux da'nyeic se daux gaux oc, hnangv jienv daux gaux oix camv deix nor, yaac daaih mbuoqc wuov hnangv longx mv longx se gauh zoqc deix. Hnangv nor se gorngv mbuo, mv zeiz gorngv meih hnangv, yie yaac daaih fih hnangv qiemx zuqc hoqc nyei. Liuz da'faam se gorngv taux gorngv mbuo hnangv jienv mbuo zoux longx zoux ziangh horngh aengx gauh longx deix loz nor, aengx gauh ziangh horngh deix loz nor. Dingc daaih bieqc maaih deix 10 hlaax 2 hlaax jienh nyei, hoqc zoux jienv mingh, mingh caamx i ziex hnoi, bieqc 2 faam hlaax mingh wuov douc za'naaic la'kuqv mi'aqv. Za'naaic dingh mi'aqv. Dongh wuov dingc daaih nyei jauv za'naaic dingh mingh, za'naaic mv zoux mingh. Se bun mbuo buatc deix hoc dauh jiez gorn naaiv. Da'feix kang gorngv taux mbuo hnangv jienv oix zanv deix ga'naaiv bun mbuo aengx gauh jaic njiec deix nor. Yie mbuo mingh njiec muov oc, yie buatc 10 hlaax 2 hlaax nor, lungh muonz 9 mong mingh wuov douc naaic camv gorx, janx lunx nor daaih gorx gaam daaih zoux. 2 faam hlaax buatc mv baac buatc saa haic oc, saa jienv saa jienv mi'aqv. Buatc fih hnangv nor, yie daaih dorh daaih gorngv taux mbuo oix zanv deix ga'naaiv, jienv oix njiec deix, gauh jaic deix. Lauh mv duqv bieqc, se gorngv taux ndaamv-hnyangx nor, corc gauh junc deix loz wuov. Weic maiv ปัญหา daaih mbuo ih hnoi jangx taux wuov, hnangv yie gorngv nor, mbuo lomh nzoih jangx taux wuov gaax, mbuo haaix nyungc mbuo dingc ziangx wuov, mbuo mv dungx dingh aqv. Maaih nyei fai? Meih hnamv daaih ih hnyangx meih dingc ziangx oix zoux haaix nyungc? Deix zanc gorngv daaih mv deix naaiv, mv hiuv duqv haaix dauh haaix nyungc oc. Hnangv yie ganh naaiv zanc saauv daaih mv deix naaiv, maaih juqv siec nyungc naaiv, nyungc-nyungc la'kuqv i hnoi naaiv za'naaic baac mi'aqv. Mingh i hnoi naaiv za'naaic baac mi'aqv. Mv baac yie se daaih naaiv taan mbuox meih gorngv yie gorngv naaiv, mv baac mv zeiz gorngv yie dunh yunh nor, yie daaih gorngv, yie daaih juangc jienv mbuo lomh nzoih jangx taux gorngv mbuo zoux nyungc gauh longx deix ba'hnyangx wuov, mv dungx dingh. Ging-Sou heuc yie mbuo zoux kuv sic mv dungx dingh oc. Hnangv nor maah, da'luoqc gorngv taux, da'hmz gorngv taux mbuo aengx gauh jienh deix. Hnangv jienv bieqc nor hnyangx yie gauh jienh deix nor, jienh mbuo norm zinh nziouv hmuangx zoux gong fai jienh deix aengx jiez sin gauh nziouv deix fai, fai jienh deix aengx mingh leiz-baaix fai leiz-baaix horc fai mingh haaix ndau fai jienh deix nor, mingh i hnoi la'kuqv mi'aqv. Mingh i hnoi la'kuqv gorngv dongh mbuo ganh dingc daaih wuov. Yie gengh buatc jienv nyei tengx duqv yie ganh nyei nor, yie lorz gorngv mbuox mbuo yietc zungv tengx jienv jangx, jangx mbuo hoc, mv yiemc sou mbuox mbuo gorngv mv dungx zoux kuv sic, mv dungx lueic, mv dungx dingh wuov. Da'luoqc se mbuo hnamv jienv mbuo mingh binc norm hnyangx, hnamv jienv mbuo mingh mangc deix sienx Yesu mienh fai mv gaengh sienx nyei mienh. Mingh caux mv gaengh sienx mienh zoux deix doic mangc deix ninh mbuo nor, zoux i nzunc hnangv yaac dingh mi'aqv. Yie hnamv daaih naaiv, mbuo hnangv nor naaiv, maiv tengx mbuo yietc seix mienh, mbu'ziex hnoi mbu'ziex hnyangx daaih hnangv nor hnangv nyei. Yie hnamv taux naaiv daaih fiev njiec daaih naaiv bun mbuo lomh nzoih tengx jienv jangx. Da'cietv se maaih deix gorngv mbuo mingh mangc gaax wuov, haaix dauh mv nangc dorh zoux leiz-baaix wuov, mbuo mingh caux ninh nziaauc nzunc baav nor. Maaih deix mingh duqv nzunc i nzunc nyei za'naaic aengx la'kuqv mi'aqv. Mingh duqv nzunc i nzunc nyei za'naaic aengx dingh mi'aqv. Ih hnoi saauv deix mv zeiz maaih gauh camv hnangv, mv baac mbuo saauv cuotv siec nyungc daaih bun mbuo jangx taux se gorngv meih fai yie nyei mbuo lomh nzoih caux jienv hoc mv yiemc Ging-Sou gorngv zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx fai mv dungx dingh naaiv. Mbuo zanc deix naaiv zungv zoux kuv sic nyei jauv nyei. Cuotv liuz naaiv se maaih gauh camv naaiv oc. Mbuo oix zoux nyei jauv, mbuo oix mingh nyei jauv naaic, mbuo horpc zuqc zoux nyei, horpc zuqc mingh nyei. Haaix nyungc yaac longc jienv nyei, mv baac yie gorngv taux wuov da'feix kang aqv. Yie naaic yie mbuo nyei dauh njiec, yie naaic ninh, hnangv nor gox aengx zanv deix ga'naaiv la'haaix, njiec deix la'haaix, liuz zoux bun mbuo mv nangc junc la'haaix. Ninh nuqv jauv ninh zoux wuov mv nyungc mor. Ninh nuqv jauv daaih camv nyei, heuc hopv wuom-jorng, nyanc lai camv deix, nyanc orv zoqc deix la'haaix, cuotv deix qaqv la'haaix, mbuo gox liuz mbuo mv qiemx zuqc junc la'haaix. Ninh gorngv daaih fiev duqv mueiz daic, mingh i hnoi, lamh duqv hnyangx gauh junc deix hnyangx. Yie funx daaih mbuo baamh mienh aah, mbuo hnangv nor gorngv mbuo doqc norm ba'nziu, yie daaih gengh haiz maiv mengh baeqc aqv, zoux mv njiec ndoqc. Aengx naaiv se ih hnoi mbuo daaih hoqc mv yienc sou gorngv heuc mbuo zoux haaix nyungc zoux longx nyei jauv nor, mbuo zuqc zoux jienv mingh nyei. Mbuo zuqc zoux jienv mingh nor, mv zoux sutv taaih daaih nor, ninh mv zeiz gorngv nduov hoic mbuo naaic se tengx mbuo nyei jauv oc. Heuc mbuo duqv naaic nyanc orn junc, duqv naaic nyanc haaix nyungc, nyanc deix lai camv deix, bun nduov ninh caux mbuo yie, bun nduov laih mbuov mbungc naaic gauh nyanc duqv nor gauh yaauc jiex opv deix jangv zuoqc hnangv. Maaih nyaah nor nyanc ziepc qopc deix naaic deix naaic gauh tengx mbuo maaih healthy lorz haaix nor, nyanc i donx laih mbuov mbungc, daaih mv maaih orv, daaih mv maaih yiem. Naaiv se ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se hnamv taux gorngv, mv hiuv duqv haaix dauh maaih haaix nyungc lorqc, mv baac se mbuo gorngv taux se gorngv haih maaih nor, mbuo lomh nzoih hoqc gaax. Haaix nyungc nduov bieqc siang-hnyangx daaih naaiv mbuo gauh tengx duqv deix mbuo nor, mbuo zoux jienv mingh mv dungx dingh. Naaiv Ziouv oix ceix fuqv mbuo nyei, mbuo ganh naaiv yaac tengx duqv mbuo ganh camv nyei nor. Se mv hiuv duqv haaix dauh maaih nyungc baac mbuo gorngv taux naaiv. Nor gorngv taux mv kang nor se nduov Ging-Sou E^fe^so da'nyeic zaang 10 yiemc yaac gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh gorngv oc, Tin-Hungh nyei mouz deic ninh oix mbuo, ninh zeix mbuo daaih. Da'yietv nyungc se mbuo doqc wuov sou oc. Tin-Hungh zeix, Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Yesu Giduc, Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Da'yietv nyungc aqv, mbuo caux ninh juangc maengc ziangh se hnangv jiex gorngv jiex daaih wuov, juangc maengc ziangh nyei eix leiz se Yesu hnangv nor, mbuo hnangv nor. Mbuo mv maaih, Yesu hnangv nor, mbuo mv ganh hnamv nyungc, mbuo yaac mv ganh zoux nyungc aqv. Da'yietv nyungc mbuo hnangv nor bieqc hnyouv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, ninh hnangv nor, mbuo hnangv nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih oix hnangv nor. Da'nyeic wuov joux, mbuo yiem seix zaangc zoux kuv sic, jaa-ndaangc dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz zeix mbuo daaih oix mbuo hnangv nor zoux kuv sic. Ih hnoi mbuo gorngv taux zoux kuv sic nyei jauv oc. Zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx, zoux kuv sic mv dungx dingh. Tin-Hungh oix mbuo zoux kuv sic nyei jauv. Kuv sic mbuo hiuv nyei, kuv sic caux waaic sic zuov nor mbuo zungv mv zuqc gorngv aqv. Kuv sic se zoux longx, waaic sic se zoux mv benx oc. Mbuo hiuv duqv zoux kuv sic, Tin-Hungh dingc mbuo daaih zoux kuv sic. Hnangv yie loc gorngv taux mbuo, se gorngv mbuo haih zieqv duqv norm jui, ih jaax mienh mv zieqv oc. Yie mbuo yiem mbong, yie mbuo yiem mbong, haih zieqv jui, yie mv baac haih zieqv nyei. Sic lorz haaix, mbuo heuc siang-jei lorz haaix naaic, ih zanc naaiv cingx daaih haih zieqv nyei, nyei gorx ceix daaih gauh liouc jiex. Se gorngv mbuo zieqv norm jui daaih mbuo bangc mv zuqc ninh nor, mbuo yaac mv zieqv ninh nyei aqv. Mbuo yaac mv zieqv norm jui daaih zoux haaix nyungc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh oix mbuo bangc nyungc mbuo, haaix nyungc se kuv sic. Tin-Hungh oix mbuo zeix mbuo daaih oix mbuo zoux kuv sic yiem seix zaangc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih mv zeiz mbuo ndau wuov baamh mienh hnamv daaih nyei waaic sic, qangv maanh mienh la'haaix naaic se baamh mienh nyei za'eix hnangv. Mienv nyei za'eix hnangv oc. Qangv maanh mienh hingh, oix hingh mienh, oix mienh ceng mbuo la'haaix naaic se baamh mienh nyei za'eix hnangv. Mv baac Tin-Hungh nor, ninh nyei mauv se nduqc nyungc oix mbuo zoux kuv sic, zoux longx nyei jauv, laanh tengx laanh zoux longx nyei jauv, gorngv waac fai zoux sic la'haaix, laanh orn laanh nyei jauv se zoux kuv sic oc. Hnangv nor mbuo buatc mi'aqv liuz, E^fe^so hnangv nor gorngv, jiex mingh wuov buonv nor ninh yaac, yiem Fi^lipv^poi 1 zaang 11 yiemc ninh yaac gorngv nyei, meih mbuo yiem seix zaangc kaux Yesu nyei Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Mv joux se hnangv nor mbuox mbuo, mbuo buatc oc. Jauv mbuo buatc E^fe^so gorngv heuc mbuo yiem seix zaangc zoux kuv sic, mv joux yaac mbuo yiem seix zaangc zoux kuv sic. Aeqv, zoux kuv sic bun mienh zoux nyungc, da'yietv nyungc mbuo buatc zoux nyungc-nyungc kuv sic bun mienh taaih Tin-Hungh. Hnangv mbuo nyei dorn oix zoux mbuo nyei die nyei sic, bun mienh zieqv duqv mbuo nyei die hnangv nor. Ninh, mbuo zeix mbuo yungz mbuo nyei dorn daaih hlo daaih oix ninh zoux kuv sic hnangv die zoux kuv sic nor. Mbuo haaix dauh yaac mv hnamv taux gorngv mbuo oix mbuo nyei dorn hlo daaih zoux waaic sic. Naaiv se tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo nyei dorn mbuo ninh feix duqv ninh hlo daaih ninh daaih zoux kuv sic, daaih hnangv die nor, zieqv leiz, yaac gorngv waac hiuv duqv hlaang aiv, gorngv waac haih hiuv duqv samx. Mv baac dorn hlo daaih ninh ganh zieqv duqv zoux kuv sic zoux waaic sic naaic se ninh nyei sic. Die daaih zoux kuv sic. Oc, Tin-Hungh daaih zoux kuv sic, Tin-Hungh daaih kuv Tin-Hungh mv baac ninh bun lungh ndiev mienh hiuv duqv ninh nyei mv baac mv sienx ninh, mv oix zoux kuv sic naaic se ninh mbuo nyei sic. Tin-Hungh nyei sic se ninh zeix ninh mbuo daaih, aeqv, bun dauh dauh zoux kuv sic daaih bun mienh gorngv, Ov, naaic Yesu mienh longx gorx oc. Yesu mienh hnangv nor oc. Mienh ceng mbuo Tin-Hungh. Yesu mienh ziangh horngh gorx oc. Yesu mienh haaix nyungc haaix nyungc gauh longx, haaix nyungc longx nyei niaa, buatc haaix hnamv, naaic se mienh ceng naaic ceng mbuo nyei Tin-Hungh, zoux kuv sic bun mienh ceng Tin-Hungh. Mv zeiz zoux waaic nyei jauv daaih bun mienh daan, Ov, naaic Yesu mienh yaac zoux naaic nyei. Naaic Yesu mienh yaac hnangv nor nyei, naaic haiz mv benx muangx, mv zeiz, zien-zien mv zeiz bun mbuo, mv baac mbuo hnamv taux haiz bun Tin-Hungh yaac mv yaac. Tin-Hungh yaac mv oix haiz gorngv, Naaic Yesu mienh yaac zoux naaic nyei, Yesu mienh yaac gorngv naaic nyei. Wuov joux waac maah, aeqv, mbuo haiz oix Tin-Hungh oix mbuo, ninh zeix mbuo daaih, oix mbuo yietc zungv zoux kuv sic bun mienh gorngv, Ov, naaic Tin-Hungh mienh gengh longx haic, hnyouv ndaauv haic, wuov horh nor haic, horh jiex haic, ninh mbuo hnoi-hnoi nor leiz-baaix juangc jienv qiemx mingh mv baac ninh mbuo maaih hnyouv yaac laanh guangc bun laanh, buatc longx haic. Tin-Hungh oix mbuo zoux kuv sic hnangv nor. Naaiv se bun mbuo buatc mv kang hnangv nor. Daaih dorh deix sou naaic gorngv mbuox mbuo yietc zungv hnangv. Mv kang yaac gorngv taux Ko^lo^si 1 zaang 10 yiemc yaac gorngv taux, Meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv, yaac zanc-zanc zoux horpc nyei hnyouv, horpc ninh nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, yaac yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Mv kang yaac aengx camv mbuox mbuo oc, zoux kuv sic liuz, yaac oix zuqc zanc-zanc zoux, zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, puix Ziouv nyei hnyouv, dongh Ziouv oix mbuo, dongh ninh zeix dauh dauh mienh hnangv nor zoux. Liuz zanc-zanc zoux horpc ninh hnyouv, liuz zoux ninh horpc ninh hnyouv aengx camv joux gorngv, yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Bun ninh ganh aengx yietc hnoi, ih biv yietc hnoi hiuv duqv Tin-Hungh liuz, aengx bun dongh ninh zoux bun kuv sic nyei, bun mienh buatc wuov yaac, m'dauh mienh yaac aengx hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo Yesu mienh zoux kuv sic. Aengx mbuo ih zanc mbuo saauv daaih mv deix jangx taux mbuo hoc dauh gorngv zoux kuv sic mv dungx dingh, mv dungx hnyouv namx. Mbuo zoux longx nyei jauv naaic, mbuo gunv zoux jienv mingh maah. Mv gunv mienh gorngv deix mbuo doqc deix nyei yaac maaih ninh mv bieqc hnyouv hnangv oc. Aengx mbuo zoux longx nyei jauv naaic gunv zoux jienv mingh. Da'faanh zoux longx nyei jauv mbuo mv gorngv, gorngv daaih yaac camv nyei. Da'faanh zoux longx nyei jauv gunv zoux jienv mingh mv dungx dingh. Hnangv jangx mbuo saauv jiex daaih biaa juqv nyungc siec nyungc nor, mbuo zoux longx nyei jauv mbuo mv dungx dingh daaih. Hnangv yie da'nqaang gorngv naaiv dien yie ganh, wuov Ging-Sou naaic, Janx bun mv bun mbuo nyei tengx Janx gorngv joux fai hnangv nor mv horpc Janx mv hiuv lorqc. Wuov ndau mbuo bieqc gaengh lorngx jienv zaax bung wuov deix diuh wuov, i buo dangc wuov faix jienv naaiv. Naaic bun mbuo dorh nzuonx mingh mangc jienv naaic doqc, ei jienv naaic doqc Ging-Sou nyei aqv. Mbuo oix longc nor zorqv maah, yie hnamv daaih mbuo mv hemx lorqc. Ging-Sou yiemc hnangv oc, naaiv Go^sen naaic yie gorngv naaic Ging-Sou yiemc, zaang hnangv zeiz yiemc. Hnangv hnoi doqc haaix zaang taux haaix zaang, hnangv hnoi doqc haaix zaang taux haaix zaang, yiem ndau naaic. Aeqv, mbuo yietc zei hnoi-hnoi hiuv jienv Tin-Hungh mingh, hnoi-hnoi hiuv jienv Tin-Hungh mingh, yietc hnoi hiuv deix, yietc hnoi hiuv deix. Ninh naaiv Ko^lo^si Sou hnangv nor mbuox yie mbuo nyei, yietc hnoi hiuv deix, yietc hnoi hiuv deix. Zoux kuv sic yaac longx jiex, hiuv duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv yaac aengx hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se doqc ninh nyei sou hnangv. Gorngv mbuo mv doqc ninh nyei sou se mv hiuv duqv Tin-Hungh orqc. Mv duqv Janx bun mv baac ndongc mbuo an jienv naaic, mbuo yietc zungv oix doqc nyei mienh lorqc. Gorngv oix doqc naaic daaih zorqv ninh hnangv haaix nor hemx mv baac mv hiuv, ninh gengh hemx nor mbuo buoz zaangc ninh, gorngv yie oix doqc naaic. Naaiv mbuo buatc mengh nyei orqc. Mv deix sou naaic gorngv duqv mengh mengh nyei mbuox mbuo, mbuo hoqc naaiv sou nyouz hnangv. Liuz, haaix dauh nyei dingc gorngv zoux haaix nyungc kuv sic nor, mbuo yaac sienx Ziouv daaih lauh yaac gox, mbuo yaac, mbuo mv zeiz a'hnoi nyei hnoi sienx daaih, mbuo yaac sienx daaih lauh. Aeqv, mbuo mangc gaax mbuo dongh mbuo dingc daaih nyei kuv sic naaic, haaix nyungc naaic, hnangv jangx mbuo gorngv juv sic nyungc, se gorngv meih gengh maaih nyei naaic nor, zoux nyungc naaic mv baac mv dungx dingh maah. Zoux nyungc naaic mv dungx dingh daaih, zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, zoux jienv mingh. Aengx maaih mangc naaiv hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv daaih maaih bieqc hnyouv longx nyei. Hnangv nor bieqc mingh wuov kang, bieqc wuov kang se Yopv gorngv, Yopv gorngv taux wuov, yie cuotv hoc daaih gorngv, zoux longx duqv longx, zoux waaic duqv waaic. Mbuo hnamv taux maaih i laanh mienh oc. Da'yietv laanh mbuo mangc, da'yietv laanh yiem Yopv 35 da'betv ninh gorngv, da'yietv laanh ninh gorngv, mienh zoux orqv sic kungx hoic mienh hnangv, kungx hoic mienh hnangv meih nor. Meih zoux kuv sic, meih zoux kuv mienh kungx tengx baamh mienh duqv longx. Naaiv mbuo bieqc hnyouv nyei oc. Zoux waaic nyei mienh daaih zoux waaic, yietc hnoi bun mienh gauh mv kuh yiem deix, njang hnoi zoux bun mienh gauh mv kuh yiem deix. Aeqv, kuv mienh, zoux longx nyei mienh aah, ninh zoux ih hnoi mienh zoux bun mienh mv kuh yiem, mv baac njang hnoi ninh oix zoux bun wuov dauh mienh hnyouv longx. Mbuo hiuv duqv mv deix jauv nyei nyei. Aeqv, se daaih ih hnoi aengx se mbuo hoc dauh gorngv mbuo zoux kuv sic mv dungx guangc, mv dungx hnyouv namx, aengx zoux jienv mingh. Hnangv nor mbuo bieqc hnyouv taux naaiv. Liuz ga'ndiev gorngv taux cong-mengh waac, 14 zaang 32 yiemc gorngv taux yaac fih hnangv nyei. Orqv mienh, orqv mienh zuqc ninh zoux orqv sic bun mienh, bun ninh zuqc baaic. Mv baac kuv mienh daic corc maaih lamh kaux dorngx. Mbuo mangc mv deix kang se haaix dauh zoux waaic ninh daaih zoux orqv nyei jauv, ninh daaih duqv nzuonx, daaih duqv orqv nyei jauv nzuonx. Haaix dauh zoux longx nyei jauv, mv baac kuv mienh daic corc maaih dorngx kaux, taux nyei, gorngv duqv nyei oc. Mbuo yietc zungv sienx Ziouv mienh hnangv mbuo gorngv jiex daaih nor mbuo mv namx hnyouv. Ih hnoi mbuo maaih baengc maaih ziex nyungc la'nyauv sic hoic mbuo faaux faaux njiec njiec mv duqv baengh orn njien-youh nyei mv baac daic corc maaih dorngx kaux nyei. Mbuo Yesu mienh laanh mienh daic maaih dorngx kaux, mbuo se ndongc naaiv a'hneiv. Mbuo mv maaih Yesu ziangh hoc daic mbuo mv maaih dorngx kaux. Daic mbuo bangc mienh nzutv sic jien bun mbuo. Daic mbuo bangc mienh zorqv zeix-gorngx an jienv mbuo zaux-ndiev gorngv maaiz jouh jiex. Daic oix zuqc, mienh oix zuqc zorqv nzomc ndau-mueiv bun mbuo nzomc jienv nzeix taux ndaamv-jauv maiv hnaangx nyanc. Yesu zoux kuv sic nyei mienh daic corc maaih dorngx kaux, mv zuqc dorh ndaamv-jauv hnaangx, mv zuqc dorh zeix-gorngx beu ninh, mv zuqc nzormc nqorngv jorm nzuih nyaanh. Haaix dauh gauh maaih lamh longc, haaix dauh gauh maaih mueiz. Ei naaiv gorngv nor, yie mbuo kaux Yesu mienh zoux ziangh hoc mienh daic corc maaih dorngx kaux. Yesu mienh mv gamh nziex daic, daic corc maaih dorngx kaux nyei. Mv baac se gorngv yie mbuo zoux waaic nyei mienh, zoux waaic nyei mienh se dongh maiv zipv buix Yesu wuov dauh aqv. Tov zuiz oc, naaiv se Ging-Sou gorngv. Dongh haaix dauh mv zipv buix Yesu wuov dauh, zoux waaic nyei mienh. Ging-Sou gorngv nor hnangv nor, mv baac mbuo ganh buatc nor, ih hnoi se mbuo buatc maaih janx-zaqc lorz haaix deix yaac maaih wuov deix zoux waaic, mv baac Ging-Sou gorngv nor haaix dauh zoux waaic naaic, dauh naaic maiv zipv buix Yesu mienh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mv joux waac nzaangc jieqv nyei mv liuz mbuox mbuo, mv baac kuv mienh daic corc maaih dorngx kaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor daaih mbuo zoux kuv sic, taux nqa'haav laanh maaih siou-sengh maah. Mbuo ih hnoi zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx. Maaih camv nzunc mbuo, mbuo funx jienv zoux kuv sic zoux longx nor, hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih duqv sic tang jauv, ninh mingh douc mbuo la'kuqv mienh, mingh douc yaac maaih deix mienh yaac dangv deix mbuo, maaih deix mienh gorngv deix mbuo la'haaix, mbuo yaac za'naaic guangc guangc mi'aqv. Zoux bun mbuo mv haih duqv longx mingh. Ih hnoi yie nuqv jauv mbuox mbuo yietc zungv gorngv, yie ganh yaac qiemx zuqc hoc nyei. Mbuo zoux kuv sic mbuo zoux jienv mingh nor, za'maiv longx jienv mingh, longx jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mangc zoux kuv sic oix zuqc hnangv daauh dangh nor, oix zuqc hnangv dang nor. Mv nyiemc sou mbuo yaac hnangv nor doqc, mbuo yaac sou yaac mbuox jiex mbuo camv nyei. Naaiv se aengx mbuox mbuo gorngv zoux kuv sic hnangv nor. Meih mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Mbuo sienx ninh nyei mienh zoux kuv sic, mienh buatc mbuo nyei Tin-Hungh. Yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo zoux mv benx, mienh yaac buatc mbuo nyei Tin-Hungh. Naaic gorngv ninh sienx Yesu mienh hnangv nor. Zoux kuv sic daaih nor, mienh buatc, ov, naaic Yesu mienh gengh longx nyei. Mbuo bieqc hnyouv nyei oc. Mv baac gorngv taux dang ziux lungh ndiev se, dang se daaih yiem njang nyei dorngx, daaih ziux yietc biauv mienh. Lungh ndiev se yietc biauv mienh, lungh ndiev se ziux lungh ndiev. Aeqv, nziaauc ba'hnyangx nyei hoc dauh wuov, ninh mbuo yaac domh mienh wuic, ninh mbuo yaac heuc wuonh kuon fin-saeng daaih njaaux taux zorqv tongv mbopv. Dang se dongh dang dorngx, mv dungx zorqv tongv mbopv zuqc. Yesu mienh se daaih Yesu mienh, Yesu mienh mv dungx dorh nyiec nyei jauv daaih dangv jienv mienh mv buatc mbuo Yesu, zieqv duqv mbuo Tin-Hungh. Mienh zieqv duqv mbuo Tin-Hungh se weic zuqc mbuo mbopv zuqc hmuangx mingh. Aengx naaiv zoux kuv sic jauv se hnangv nor, mv baac mv dungx la'kuqv oc. Mbuo zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx. Hnangv zanc mv kang se mbuox mbuo gorngv zoux kuv sic hnangv nor zoux. Yaac aengx fih hnangv nyei. Lamh deix dorngx, Gaa^laa^tie 6 zaang 10 yiemc gorngv hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Duqv la'kuqv oc. Da'yietv joux tengx zuangx mienh. Da'nyeic wuov joux lengc jeiv oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Haaix dauh mv duqv mv baac yietc zungv sienx Yesu mienh zuqc tengx ndaangc. Mbuo buatc naaiv hnangv, sienx Yesu mienh zuqc laanh tengx laanh ndaangc, zuqc daaih tengx taux ganh dauh. Mbuo ei naaiv nor, mbuo nor mbuo zoux nyei lorqc, mbuo zunh kuv fienx zoux hiuv nor mbuo m'daaih tengx ganh dauh ga'nyiec mv hiuv Tin-Hungh mienh mbuo yaac tengx nyei. Mv baac da'yietv nor ninh gorngv mbuo ganh Yesu mienh tengx Yesu mienh ndaangc, tengx jiex daaih, tengx maaih qaqv daaih, mbuo yietc zungv gaeng jienv mingh tengx dongh wuov ga'nyiec wuov deix. Mbuo yietc biauv mienh daaih meih ceix yie ceix meih, benx hmuangv doic ziangh horngh aqv, mbuo mienh buatc mbuo zoux kuv sic. Mv duqv la'kuqv oc. Zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx, mv dungx dingc. Yie haiz longc jienv haic bun yie ganh dingc daaih mingh exercise naaic camv hnyangx haic aqv. Wuov zanc nyei ziouc mbuo yiem wuov ninh tengx yie maaiz bun domh nauz mingh i buo hnyangx. Gorngv ninh mbuo mingh wuov mingh Thailand mingh, yie ganh benx nyei mbuox daaih mingh mbu'nor hnyangx daaih norm hnoi mingh daaih ga'sie daaih duqv duqv yietc aamx deix. Yietc zei mingh daaih yietc zei nyanc gauh camv deix. Naaiv naaic mingh daaih hiuv aqv. Beiv gengh buatc maaih mienh naaic, ninh mbuo mingh liuz daaih zanv ga'naaiv naaic, ih hnoi cin nqaang nzengc, jaic nzengc, ninh nyei nziaamv naaic nzuonx nyunc nzengc. Mbuo gorngv taux nziaamv naaic zingh Tin-Hungh, ih hnoi wuov yie nor baaix yie nziaamv hlang gorx, taux 300 ga'nziex nyanc, ga'naaiv simv gorx, duqv ih hnoi leiz-baaix jiex daaih, ih hnoi ndorm buatc maaih 91 hnangv, a'ndorm maaih 110, o, 11. Aengx naaiv aiv naaic nyei. Aengx naaiv mbuo gorngv taux, nzuonx gorngv taux gorngv mbuo zoux kuv sic naaic, mv dungx hnyouv namx, gorngv meih za'gengh zoux jienv mingh. Mangc gaax yie butv naaiv nziaamv-hlang baengc daaih naaic, 10 lengh hnyangx aqv. Fun jienv zanv ga'naaiv, zanv ga'naaiv deix, taux ziangh hoc daaih mv zanv. Zanv deix ga'naaiv gaam, mv maaih ga'naaiv gaam haih daic nyei. Nyungc fun jienv zanv deix, zanv deix, mv douc camx za'gengh haiz aengx gox jienv daaih haiz nyanc aax nyungc mv duqv nziaamv-hlang, nyanc aax nyungc mv duqv nziaamv-hlang, hopv wuom-jorm, mv hopv wuom-namx. Lungh muonz zieqv ndorm hmuangx zouv hnaangx, buov zaah baengh mbueix daaih zaangh jienv lo wuom-jorm loh, zanc hopv hopv wuom-jorm nor. Yie haiz ndau wuov liuz muoc mbuo nyei dauh fun wuov muangx zou yiem Taiv deic-bung wuov, mbuox yie gorngv ninh mingh zaah, ninh yaac hoqc jiex nyungc horngc nyei, janx gorngv mbuox ninh hopv wuom-jorm. Hnangv mbuo gorngv, janx yaac njaaux gorngv, dungz hmuei caux mbuo nyanc gu'maeqc hmuei naaic, i nyungc daaih jienv ndau puix mangc gaax haaix nyungc yuqc ndaangc. Haaix nyungc yuqc ndaangc nor nyanc haaix nyungc hnangv. Daaih puix mangc aqv, dungz hmuei. Daaih jienv ndau an jienv ka'ndau puix mangc aqv, dungz hmuei aqv, dangh nor ninh dapc bieqc ndiangx, dapc bieqc nyungc mv baac dongh mbuo nyanc gu'maeqc hmuei naaic daaih torngx torngx yiem jienv wuov. Ninh gorngv heuc nyanc dungz hmuei gauh yaauc benx maengc hmuei. Naaiv se yie haiz daaih muangx ninh mbuox yie. Ninh gorngv heuc janx gorngv heuc mangc gaax, dongh mbuo i nyungc hmuei ndietv jienv ndorm gaax haaix nyungc yuqc ndaangc nor. Aengx dungz hmuei yuqc ndaangc, gu'maeqc hmuei น้ำมันพืช naaiv nqa'haav yuqc. Ninh gorngv heuc mbuo zouv wuov, mbuo ndorm hmuangx zouv ga'naaiv faaux mbuo nyei kitchen, faaux mbuo nyei liuc catv daaih wuov, mangc gaax ninh ginv wuov ndau daaih naaic nyungc hmuei, naaic naaiv mbuo longc น้ำมันพืช nor, ndongc naaic nitv nyouh nyei nzaaux nzaaux mv ndutv aqv. Gorngv meih longc dungz hmuei naaic, jorm deix fai meih dorh wuom pietv yuqc, deix dangh naaic ninh yuqc meih nzaaux duqv ndutv nyei. Ninh gorngv, naaiv naaiv gorngv dungz hmuei gauh longx น้ำมันพืช. Hiuv nyei, mingh taux haaix naaic jienv mingh, haaix dauh maaih nziaamv-hlang, maaih nyungc nziaamv naaic jienv meih hnangv nor, gox ganh hnangv, hiuv nyei, hiuv deix deiv mingh ih hnoi mingh mv guenx. Mingh nor mingh mv guenx. Mv baac ih hnoi yie gorngv naaiv jauv nor, da'yietv yaac yie ganh zoux zingh ginx mbuox mbuo yietc zungv gorngv, gorngv mbuo mingh duqv guenx nor, mbuo ganh mv baac gengh tengx duqv mbuo camv nyei lorqc. Laaix mbuo mingh mv guenx hnangv. Orqc, laaix mbuo zoux mv guenx hnangv, zoux duqv guenx nor, mv daan naaiv mbuo zoux kuv sic tengx gorx tengx youz, sienx Tin-Hungh nyei jauv fai mbuo ganh sin sux nyei jauv. Gorngv mbuo muangx ndau ziangh horngh nyei mienh, ninh mbuo gorngv deix haih zanv nyei mienh nor, mbuo muangx nor tengx duqv mbuo camv nyei. Mv baac mbuo ganh daaih mingh ih hnoi mv lamh longc. Hnangv nor ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se gorngv taux zoux kuv sic, da'faanh longx nyei jauv gunv zoux jienv mingh. Aengx taux nqa'haav laai zoux hnyouv mangc liuz naaiv liuz, bun mbuo haih duqv ziangx. Zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx nor, taux nqa'haav laai duqv haaix nyungc. Nzangc Leiz-Latc Sou 15 da'luoqc gorngv, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix zuqc ninh laengz nyei waac ceix fuqv bun meih mbuo. Meih mbuo oix gaav bun camv guoqv nyei baeqc fingx, mv baac meih mbuo maiv zuqc gaav haaix norm guoqv nyei. Meih mbuo oix gunv camv norm guoqv nyei baeqc fingx, mv baac ninh mbuo maiv duqv gunv meih mbuo. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo gorngv haaix dauh ei jienv zoux. zoux longx nyei jauv zoux jienv mingh. Tin-Hungh oix ceix fuqv ninh ganh laengz waac gorngv yie oix ceix fuqv bun zoux longx nyei mienh. Hnangv nor nor mbuo hoqc naaiv yaac siang-hnyangx, norm hlaax dorngx nor, biux norm hlaax nor mbuo mv nangc gorngv deix aqv. Hnangv norm dorngx meih haiz haaix nyungc mv bei dongh wuov meih haiz oix zoux nyungc baav wuov, mv dungx guangc aqv, zoux jienv mingh aqv. Gunv zoux jienv mingh liuz aengx fih hnangv nyei setv mueiz aqv. Liuz gorngv mbuo mv namx maaih siou-sengh, gorngv mbuo mv dingh maaih siou-sengh nyei jauv. Yiem Singx Nzung Sou 65:11 gorngv, meih bun hnyangx-daauh bungx-zuoqc, maiv gunv meih mingh haaix taux, mingh haaix taux daauh yaac maaih siou-sengh. Laengz zingh Ziouv bun mbuo yietc zungv zoux kuv sic nyei mienh. Ninh laengz ziangx waac mbuo zoux nyei kuv sic naaic. Nqa'haav laai hnoi haaix dauh winh nyungc bun mbuo, daaih Ziouv bun mbuo, bun mbuo mv zuqc gaav ganh dauh nyei, ziex maanc mienh gaav mbuo nyei. Mbuo jangx taux haaix zanc, haaix zanc mbuo mv zuqc gaav mienh nyei, zaux nzengc mienh daaih tengx mbuo gaav nyaanh, gaav ga'naaiv longc, Ziouv nyei fuqv njiec taux mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo ih hnoi zueiz naaiv mingh yietc zungv weic zuqc mbuo ei Ziouv nyei waac zoux, Ziouv se daaih ceix fuqv mbuo. Mbuo mingh nyei diuh diuh jauv mingh yaac, meih nyei hnyangx-daauh gu'nyuoz naaic, maiv caa haaix nyungc, yaac mv buangh haaix nyungc. Maiv gunv meih mingh taux haaix, yaac maaih siou-sengh. Mingh taux haaix yaac maaih nyanc maaih hopv, maaih meih siou-sengh, maaih meih nyei buonc. Ga'ndiev wuov faan Janx-Hipv^lu waac gorngv, meih nyei cie jauv maaih hmui ndiepv jienv mingh. Naaiv benx longx nyei waac bun mbuo. Ih hnoi mbuo hoqc mbuo naaiv hnangv, laengz zingh Ziouv bun mbuo zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx oc. Zoux kuv sic mv dungx dingh. Haaix nyungc benx kuv sic meih gunv zoux jienv, zoux jienv mingh, benx longx jauv zoux jienv mingh. Da'yietv, mv dungx dingh. Da'nyeic, tengx haaix dauh lomh nzoih sienx Tin-Hungh wuov deix mienh. Laanh tengx laanh. Naaiv zih hlaax nyei dinh norm leiz-baaix dorngx, dinh norm leiz-baaix mbuo gorngv deix ganh nyungc liuz, bun cing gorngv bieqc njiec hlaax. Nor laengz zingh Ziouv ih hnoi mbuo duqv hoqc taux zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx nyei jauv. Haaix nyungc yaac baac oc, yie haiz jienv nyei nor, haaix jaax gorngv yie lorqc gorngv nor se bun cing gorngv yie haiz jienv nyei nor, yie daaih mbuox meih naaiv yaac gengh jienv nyei. Yie haiz oix mbuox mbuo, haaix tengx duqv mbuo nyei jauv naaic mbuo gunv zoux jienv mingh. Maiv haih tengx nyei mbuo guangc, jiex daaih loz-hnyangx naaic mbuo zoux yaac daaih mv tengx mbuo, zoux yaac daaih mv lamh longc, zoux yaac hoic mbuo mv